Традицион ирон уӕлӕдарӕсы истори, уыимӕ рагон къабатӕ нырыккон ахорӕнты. Дзӕуджыхъӕуы культурӕйы галуан ацыд семинар-равдыст. Мадзалы сӕйраг нысан – парахат кӕнын традицион уӕлӕдарӕс нырыккон царды. Цӕгат Ирыстоны ахуырадон уагдӕтты ӕрыгон курдиӕттӕ ӕмӕ хуыйджытӕ бацӕттӕ кодтой цыппар коллекцийы. Сӕ курдиатӕн сын аргъ скодта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Девочки, смотрите, вот две девочки сейчас после первого выхода подойдут к вам, будут. Рон, зӕлдаг кӕлмӕрзӕнтӕ ӕмӕ алыхуызон цымыдисаг аив уӕлӕдарӕс. Цӕмӕй дзаума ӕххӕстхуыз райса, уый тыххӕй алы лыстӕгдзинад дӕр у ахсджиаг. Сӕ коллекцийыл мадзалы архайджытӕ куыстой бирӕ рӕстӕг, бацархайдтой алы элемент дӕр хуызджынӕй равдисыныл. Кӕцы дарӕстӕ скодтон, уыдонӕн сӕ хуыз у сырх. Уый тыххӕй мӕ раздӕр ӕлдӕрттӕ дардтой сырх хуызтӕ. Фӕлӕ барӕсугъд кӕныны тыххӕй ӕрвхуыз ӕмӕ ӕндӕр хуызтӕ дӕр дзы бафтыдтон. Фӕсивӕд бацӕттӕ кодтой ирон традицион уӕлӕдарӕс нырыккон фӕзындтытимӕ, куыд сылгоймӕгтӕн, афтӕ нӕлгоймӕгтӕн дӕр. Ӕдӕппӕтӕй хуыйджытӕ ӕмӕ аивадон къордтӕ адӕмы размӕ рахастой цыппар коллекцийы. Мадзаларазджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм конференцитӕн ис егъау нысаниуӕг. Нӕ куысты арӕх фембӕлӕм, цы не мбӕлы ӕмӕ куыд не мбӕлы, ахӕм уӕлӕдарӕсимӕ, ахӕм нывӕфтыдтимӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр, цӕмӕй уыцы хабар къаддӕрӕй-къаддӕр кӕна, цӕмӕй уыцы уӕлӕдарӕсимӕ чи кусы, уый дын кафджытӕ, зарӕггӕнджытӕ, фӕндырдзӕгъдджытӕ, адӕмы сфӕлдыстады чи архайы, уыдон се ппӕт дӕр, уыдонмӕ раст хъуыды уа, цӕмӕй йӕ ӕмбарой ӕмӕ зоной. Равдыстӕй уӕлдай рагон уӕлӕдарӕсы сусӕгдзинӕдтӕ бӕстон базыдтой. Йӕ зонындзинӕдтӕ сын лекциты нӕ бавгъау кодта Цогойты Батрадз. Уыимӕ ма мадзал архайджытӕ аргъ скодтой дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕн, зарджытӕ ӕмӕ кӕфтытӕн. Проблема сохранности и развития в современном обществе именно традиции народного творчества. Мы знаем, что наша культура, она не может существовать без языка, без мифологии, без различных элементов, которые составляют нашу культуру. И одним из важных компонентов является, конечно, традиционная осетинский одежда. Актуальный вопрос, чтобы мы не утратили эти драгоценные какие-то элементы нашего костюма. Ӕмӕ кӕд абон нӕ фыдӕлты уӕлӕдарӕсӕй не рвылбоны царды нал пайда кӕнӕм, уӕддӕр бафиппайӕн ис, фӕстаг рӕстӕг ирон дарӕсы цавӕрдӕр хӕйттӕ кӕй парахат кӕнынц, уый. Сӕ ахсджиаг ӕвдисӕнтӕ сты ахӕм мадзӕлттӕ. Калоты Дзерассӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.